Harry, du warst letzte Woch net da, ne? Was soll ich jetzt sagen, ja? Ja, ja, du sollst ja sage, bitte. Du sollst ja sage. Also, nee. Ja, worauf ich eigentlich jetzt hinaus wollt, is, es tut mir leid, letzte Woch war die Situation einfach noch e annere. Mir haben e bissel unsern Kühlschrank auch präsentiere könne, dass der so voll war. Jetzt, wo du wieder da bist, haben wir leider finanziell irgendwie auch e Einbuße, ne? Is fascht so traurig. Man darf nimmer in de Kühlschrank reingucke. Es is net wirklich was drin. Wolltsch mer jetzt was sage? Ja, ich wollt das sage. Du hast ja eigentlich gewünscht, dass mer heut Abend schön zu Abend esse zusamme. Ich hätt mer Lindt als Sponsor gewünscht. Ja, das war so das Ding. Was habt ihr gemacht? Der Alex is ja diesmal dran, was zu esse mitzubringe. Aber es hat net immer mehr gelangt für die originalen Tupperdosen. Ich hab die aus dem Ikea. Alex, du bist doch unser Schatzmeister. Was is denn los? Letzte Woche war so viel Kohle. Die ganze Kohle war auf einmal weg. Alles war weg. Weißt du, ich hab euch Brot, aber net, wenn was übrig bleibt, kann ich's morgen noch den Kindern in die Schule mitgeben. Also net zu viel essen. Aber was is denn jetzt das für ein Sponsor? Grimminger oder? Wo is denn die Butter? Jetzt mal ohne Scheiß. Also wenigstens Butter oder Worscht oder irgendwas. Ich hab net einmal mehr Wasser gekriegt. Darfst du net, hallo? Wir wollen auch noch was. Monchi, ich hab seit zwei Tagen hab ich nix mehr gegessen. Hör jetzt auf! Ja, gib mal, aber auch noch der Hungerhaken kriegt auch noch ein Stück. Bitte. Bitte. Schau noch was. Ich hab nur ein bissel. Ich mein, ich bin zwar der, der es am wenigsten nötig hat. Ich hab nur ein bissel dran geschleckt. Aber lass doch ein bisschen was für die Kinder. Kannst du deinem Sohn auch noch was mitnehmen, weil wir sind wirklich pleite. Das wär toll, ja. Keine Ahnung warum. Dass ich meinem Sohn wenigstens zeige kann, dass wir doch irgendwo Rockstars sind, wenn ich ihm Esse mitbringe. Und es geht auch nur fertiges Brot, das vom Bäcker ist auch schon raus. Das war jetzt irgendwie doch abgelaufen und das hab ich dann gekriegt. Aber so, sag mal, Jungs, was ich mich frag, is, wo geht eigentlich unser ganzes Geld hin? Jetzt mal ohne Scheiß. So viel, also wir hatten ja schon gut Auftritte auch letztes Jahr. Wo geht eigentlich das Geld hin? So, also das is ja, das Manager-Dasein, das is der absolute Wahnsinn, ne? Man verprasst sein ganzes Geld hier. Ihr seht die Berge, das is der absolute Wahnsinn. Wenn ich schon an die Band denk, die daheim hockt, die nuckelt an ihrem Tee oder sonst irgendwas. Ach, werd mer's eigentlich schlecht, ne? Aber naja, ich kümmer mich e bissel um se. Aber im Moment, das Wochenend, da mach ich gar nix. Da fahr ich vielleicht da e bissel runner. Sehn ihr, da sind die Skipiste. Guck mal da rüber. Ach Gott, das sieht so super aus. Der absolute Hammer. So, ich werd jetzt noch e bissel en Gin Tonic trinke oder so was und so was Besseres, was Leckeres so esse, ne? Daheim werd's vermutlich Grießbrei gebe bei dene fünfe, keine Ahnung. Das is mir aber völlig egal. Ich, verstehst? Und die. Das is was ganz anderes. Ja? Und da hab ich überhaupt keine Lust drauf, überhaupt dran zu denke. Deswege, ich geh jetzt eener trinke und die können grad mal mache, was se wollen. Tschüss. Aber es steht immer noch die Frage im Raum, wo ist das ganze Geld hin? Ja, ich weiß es nicht. Das ist weg. Ja, wahrscheinlich. Von dem Pfand hab ich die Dose im Ikea gekriegt. Ich hab dann das ganze Pfand abgegeben. Letzte Woche von dem ganzen Kühlschrank hab ich alles verschenkt und dann mit dem Pfand konnte ich dann die Scheiben Brot kaufen. Hat eigentlich irgendjemand mal wieder was vom Schwurbes gehört? Ich hab den schon ewig nicht mehr gesehen, gehört. Stimmt, ne? Entschuldigung, immer wenn ihr redet, hör ich einfach nicht zu.